Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wafaqa a'immati fi kulli asri li tahriril ahkam. Wafaqahu fi dinihi tahir min aradahu min al-anan. Wa salaka ma sya'a min ibadihi fi siratil mustaqim. يحيد بفضله العظيم عن دينه القوي. أحمده على ما علمني والمتعلمين وأشكره على ما هداني والمهتدين وأصلي وأسلم على رسوله محمد الذي أرسله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وتابعيهم أجمعين صلى الله عليه وسلم وعليهم الصلاة والسلام دائمين إلى يوم الدين آمين ثم آمين يا رب العالمين. Para muhibbin, pengkajian kita di malam Senin ya, malam Senin kita ba'da maghrib mengkaji kembali tentang kitab Sabilal Muhtadin, menyangkut masalah-masalah thaharah. Karena bagi kita sebagai umat Islam, sudah balik akal itu, maka jatuhlah mani'. Mani' itu orang yang balik berakal disuruh oleh Allah dan Rasulnya supaya hidup itu beraturan, tata ibadah aja beraturan, cara menyembah Allah beraturan. Di dalam kitab Thaharah ini menyatakan menyangkut masalah thaharah. Jadi ketahui olehmu bahwasanya kitab pada lughat, pada makna jamak artinya menghimpunkan, dan pada syara' itu disebut ismul jumlati makhsusati minal ilmi mustamilati ala abwabi wa fusulil ghalibah. Artinya ismul jumlati makhsusati minal ilmi, kitab ini menurut syara' nama bagi jumlah. Jadi menurut ilmu syariat nangaran kitab itu ada beberapa macam tahapan atau jumlah yang tertulis dalam suatu kitab. Nah, itu bab napa-napa aja lah, bab napa-napa aja nang terkandung di dalam suatu. Menurut ilmu syara' itu ngarannya jumlah nang apa-apa dibahas di dalam kitab ini. Nah, itu. Dan kitab ini pula jumlahnya pula tertentu khusus ilmu yang mengandung atas beberapa pasal pada galib dan thaharah pada lughat, yaitu an-nazafatu wal khulusi minal adnas. Jadi thaharah itu menurut bahasa ini bahasa Arab di sini, cuma menurut bahasa penjelasannya yang namanya thaharah itu an-nazafatu wal khulusi minal adnasi, suci lawan bersih daripada segala daki,
sama ada daki itu hisi seperti segala najis atau maknawi seperti segala aib. Adapun toharoh menurut syariat itu ikhtilaf, artinya bersalahan segala ulama, atau pada pandangan para ulama ini berbeda. Mereka berbeda di dalam memahami kitab tersebut. Jadi menurut ulama pada mentakrifkan, maka yang tersebut di dalam Tuhfah Syekh Ibnu Hajar dan Nihayah dan Syekh Ramli, bahwasanya mereka sepakat bahwasanya toharoh pada syara disebutkan atas dua perkara. Pertama, zawalul mani'un nashi' anil hadasi wan najas. Hilang, artinya itu nangaran toharoh menurut di dalam kitab Tuhfah nang menulisnya kitab Tuhfah nenek yaitu Syekh Ibnu Hajar, dan Nihayah itu kitab ditulis oleh Syekh Ramli. Menurut mereka Syekh Ramli lawan Syekh Ibnu Hajar, toharoh itu menurut syariat atau syarak itu disebutkan atas dua perkara. Jadi kada satu perkara aja, ada dua perkara. Pertama, zawalul mani'un nasyai anil hadasi wan najasi, artinya menghilangkan nang jadi daripada hadas dan najis. Dan yang kedua, al-fi'lul mawdu'i liifadati dzalika au ba'dha atharuhu, artinya menurut daripada hadas dan najis. Menurut pendapat yang kedua, artinya perbuatan yang diwawakan kepada memberi faidah akan yang demikian itu, atau memberi faidah akan setengah daripada segala asarnya, seperti tayamum. Maka bahwasanya batayamum itu memberi faidah, lalu harus sembahyang yang ketiadaan banyu setengah daripada segala asar itu sumbernya. Maka atas yang kedua inilah mentakrifkan Imam Nawawi akan toharoh pada syara dengan katanya innaha raf'a hadasi au zalatin najasi au ma fi ma'na huma au ala suratihuma wa ala suratihima. Artinya bahwasanya toharoh itu yaitu mengangkat hadas atau menghilangkan najis atau barang nang pada makna keduanya atau barang nang atas rupa keduanya. Nang duanya aja dulu kita bahas lah. Nah, pertama, zawalul mani' an-nasya'i anil hadasi wan najis. Nangaran syara' adalah toharoh menurut syara' adalah ini ikhtilaf ini berbeda pendapat. Ibnu Hajar lah di dalam kitab Tuhfah dan Nihayah
itu kitabnya Syekh Ramli atau tulisan Syekh Ramli atau kitab yang betul-betul oleh Syekh Ramli. Jadi nangaran toharoh itu menurut saya disebutkan ya dua macam tadi. Yang pertama menghilangkan daki dari segala anggota tubuh awak kita ini nana putih kak kulitnya hilang kak orangnya, tapi lamun sudah digusuk pasti mengeluarkan daki. Daki itu akibat apa? Pembawaan awak di luar atau datang begawi, lalu barikitlah di situ nangarannya debu menjadi daki di awak kita. Nah, jadi menurut cara itu sesuatu nang menjadi penghalang orang sembahyang nenek apabila inya kada mengerti tentang cara menghitung rukun banyu lawan rukun wudu lawan rukun sembahyang. Wajib orang nenek dijatuhkan, makanya tadi zawalul mana. Aki mana di sini jatuhlah jatuh artinya harus hilang, dihilangkan daki lah, menghilangkan hadas atau najis. Nah, hadas itu harus diangkat daripada seluruh awak, mun mandi junub lah. Nah, seluruh awak itu deh diangkat itu artinya dibuang, daki dibuang, tahi telinga dibuangi lah, tahi gigi iya juga. Nah, yang bersiwak bersikat gigi orang rajin lah. Nah, memang kita di bahasa Melayu apabila salah memahami lebih baik menggunakan bahasa Arab yang ada sudah ditulis oleh Syekh Datuk Kalampayan Muhammad Al-Sad Al-Banjari. Jadi menurut saya itu nangaran apa ngarannya tadi? Nang an-nazafatu wal khulusi wal khulusi minal adnasin ini suci barasih daripada segala daki. Nah, baik daki itu isi seperti segala najis atau maknawi seperti segala aib. Nah, lalu nangaran an-nazafatu wal khulus minal adnas ini membuang pertama bersih atau suci daripada segala daki. Daki ini ada persamaannya, baik daki itu dalam bentuk hisi atau maknawi. Artinya najis itu bisa dilihat dengan mata, ada nang kada terlihat oleh mata. Nah, jadi ada dua, ada nang terlihat oleh mata jelas. Orang tajape misalnya tahi najis. Nah, orang behera adalah herane, nah membasuh. Arti membasuh itu ya mengangkat kotoran yang ada pada dubur. Nah, hilang najis tadi bagi kita angkat ngarannya. Arti kita angkatnya itu tadi maknanya kada berikit lagi sesuatu najis yang ada pada duburnya. Paham lah. Nah, anu di sini ya nah yang itu
Nah jadi nangaran najis itu ada dua, ada yang dilihat oleh mata, ada yang kada terlihat oleh mata. Biasanya yang kada terperhatikan ini daki. Kalau yang dilihat dengan mata itu terlalu mudah. Misalnya kita tercapai anjing tangan tadi menjadi najis. Apabila kada diberasihi, nenek yang bisa menghilangkan kemutlakan banyu, bisa menghilangkan. Nenek penyebab tertolaknya syarat sah untuk sembahyang karena di tangannya nenek mengandung najis. Nah, pada tangan aja nang karena najisnya nenek, di tangan aja nang diberasihi. Nah, tangan aja nang diberasihi. Nah itu lah tangan aja nang diberasihi. Nah misalnya ikan bodoh, ya Allah, sudah bodoh tutup. Rukun wudu kan sudah dipelajari kemarin. Rukun wudu ada 5. Nah, rukun banyu ada 7. Nah, terus pulang rukun sembahyang ada 13 terbagi 3, qalbi, qauli, fi'li. Nah, tauhidnya qalbi takluk kepada sifat ilmu, qauli takluk kepada sifat sama, fi'li takluk kepada sifat basar, melihat. Nah, orang belajar fikih ini supaya menjalankan ilmu tauhid, lalu bersumber menjadi ilmu tasawuf. Nah, makanya ulama bahar itu bengkeng-bengkeng pakaian. Lah bengkeng-bengkeng, jika orang Banjar itu menyambat bengkeng itu adakah lagi? Bungas. Ya gagah lah, bungas lah. Nah, kayak itu. Dan ketujuh pulang berpakaian minyak harum nang wangi-wangian. Nah, karena malaikat ketujuh lo nang harum-harum. Kalau nang bebau nang najis-najis tai sapi, tai manusia, tai macam-macam lah. Nah, nang ketujuh iblis. Setidaknya jin kafir. Nya ketujuh nang kayak itu. Apalagi duit ini mengandung najis. Nah, arti najis itu tadi rigat secara nyata. Misalnya ya taruhlah korupsi. Duitnya kada haram, cuma gawiannya, kelakuannya, dan itu nang dimusuh itu kelakuannya bukan orangnya, tapi namun disambat ngarannya, nah bahkan menyambat orang ngarannya, ini kada disambat, hanya sebatas mencontohkan. Nah kalau mau ilmu syarah tadi, artinya nangaran toharah itu menghilangkan hadas dan najis, diantaranya nangaran hadas itu ya nang hadas rofa'al hadasi, rofa'al hadasi, rofa'al ini mengangkat nang daki banyak di tangan, daki nang banyak di leher, daki nang baandak nang kantor kelihatan nih. Nah kada kelihatannya. Nah daki nang baandak di dalam nih pusat ada terlihat kadang kala pusat nenek mandi tahu kubu-kubu iya, ada tahu pangdaki dalam pusat nenek ada. Nenek bisa menjadi penghalang bagi orang yang hendak melaksanakan sembahyang, bisa jadi penghalang. Artinya kemutlakan banyu itu bisa hilang. Sebab kenapa? Sebab kemutlakan banyu tadi, arti mutlak itu banyu suci lagi menyucikan. Nah, lamun banyu nang suci lagi menyucikan nenek, kada tahu ini bisa buat bebaso behengan bember, bember kurang daripada 2 kolah. Sedangkan menghilangkan hadas dan najis ini banyunya 2 kolah. 2 kolah itu 200 liter. Apalagi tong ampun kotor berapa? 1200 liter. Nah,
Karena bayinya mengalir dari atas turun ke bawah, aku mandi junub. Nawaitu rob al hadasi akbari jami'il badani, nah seluruh badan. Mengangkat jami' itu mengangkat keseluruhan yang ada daki pada badan. Akbari, nah najis besar. Najis besar kenapa? Jami'il badani fardhu lillahi ta'ala. Sahaja aku mengangkat hadas besar, ya orang junub. Nah, sebelum mandi junub itu buangi dulu daki. Daki ini kan sampai kelihatan. Lamun daki ini toh kada dibuangi, langsung mandi aja. Dakinya kan dibersih. Nah, dada dibersih, belakang bersih. Nah, batis dan sebagainya lah. Sampai kuku, sampai di dalam kukunya ada girang atau apa. Nah, itu dibersih. Nah, dan ini barang nangaran najis nang kada tapi kelihatan. Nah, jadi jangan tahu mandi aja. Jangan tahu mandi nawaitu roh al hadasi akbari jami'il badani. Kan sudah dipadahkan berniat nih seluruh badan. Akhirnya mulai rambut memungkinkan aja di rambut nenek ada daki. Bakal lambu. Tempijit kah? Nah, tempijit nenek. Lamun mau ikut kita mau guring lagi. Panas daya matanya kah? Nah, itu. Jadi nangaran roh al hadasi akbari jami'il badani fardhu lillahi ta'ala. Bagi mandi junub. Nah, jadi mandi junub itu sebelum mandi junub itu orang bahari bakubal dulu. Bakubal itu jangan kita rambut diberasi. Nah, kalau perlu nalang kuku-kuku, nah garu mandi itu. Karena mengingat kalau pindah ada ketombe itu bahagian daripada daki. Nah, orang tahunya daki itu ada di kulit tangan, orang wudu talah. Nah, di telinga, ya kan? Nah, makanya sunat-sunat wudu itu banyak juga dipelajari. Karena menyangkut sembahyang itu ada sunatnya yang dua, ada sunat hayat, ada sunat af'at. Nah, itu. Ada sunat yang mendekatkan kepada fardu ain. Lah, ada juga sunat yang mendekatkan kepada fardu kifayah. Nah, kalau diremehkan yang sunnah tadi, lah, nah, disunahkan. Lalu kita anggap remeh, nah itu menjadi apa? Menjadi dosa. Jatuhnya menjadi fardu ain. Lalu hukumnya kayak apa? Bataubat lawan Allah Ta'ala. Sebab sampat apa? Melecehkan ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya hadas dengan daki ya lah. Nah, praktek mandi, praktek wudu, amun kawa, ulang barasi. Daki ini tuh kada di awak aja bandak, di baju bandak juga. Nah, digat ke sela-sela sini baju. Nah lah, atau tinggal daki di sini. Lalu dianggap remeh. Nah, jatuh nenek karena menganggap remeh. Jakanya kada menganggap remeh, kada apa-apa. Yang dianggapnya biasa-biasa aja. Nah, itu. Nah, jadi syariat menyuruh kalau hendak babarasi itu ya toharah tadi babarasi. Mon mandi junub hendak babarasi, lah bakubal dulu, bersih awak seluruh badan. Soalnya jami'il badan nih, jami' itu artinya seluruh dihimpun. Nah, dihimpun keseluruhan tubuh itu diberasi. Imbah netot untung lah. Nah, sudah merasa berasi, sudah anyar mandi junub. Nah,
nawaitu rafa'al hadas ya akbari jamil badan fardhan aliyya lillahi ta'ala. Woi kuboy pertama. Ini amalan mandi. Imbah tuntong mandi junub sudah 3 kali, kuboy yang wajib, 2-nya itu sunnah. Lah sunnah neto. Nah, imbah neto. Imbah mandi tadi. Lalu pulang mandi taubat. Nah itu bagus karena hari-hari kita ini berjalan mata ini kada terpelihara. Lalu rusak hati, ya kan? Rusak hati ini disebabkan apa? Nah, disebabkan apa? Nah makanya orang bahari itu apik lah, apik. Artinya jika mulai makanan toh halal aja yang dimakan jelasan ganting parut namun pacang na makron haram na makan ada harapan. Ini orang yang kuat iman, ini orang yang la'andakum tattaqun, orang yang buju-buju takutan lawan Allah Ta'ala. Karena berhubungan bebarasi itu kewajiban bagi setiap umat Islam apabila junub atau hendak berwudu itu diperlukan cara neto, cara mandi nang kayak apa. Nah, imbah neto cara hendak sembahyang tempatnya suci, bajunya suci, awaknya suci, bersih. Sebab nang dihadap nenek, hendak dipenderi nenek Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha suci. Subhanallah wa bihamdih. Maha suci Allah Ta'ala wa bihamdih. Dan pujian hanya untuk Allah. Nah, jadi kita tuh amun hendak menghadap Allah Ta'ala belajar dulu taharah. Nah, mun kada belajar taharah di mapa rekatnya hendak jalan. Nah, pabi nangaran syariat itu tadi mandinya tadi lah, mandinya lah banyunya dilihat 200 liter. Berarti 2 kolam. Amun diudukan daripada gayung lah 2 kolam meneh diambil segayung. Boleh nangsikong lalu mengumpuinya ada di dalam situ, ada di dalam kewuduan. Ya kan ada orang bahari ngolah kolam gak sembuduh cukup 2 kolam. Tapi lamun dikubur mau sekali ya kalah gugur ke sebelah sini kadang masuk ke dalam situ ambil pulang. Banyunya namun orang 10 nang kayak itu caranya kurang daripada 2 kolam. Berarti kata kawan digunakan, bisa dikatakan banyu itu mustahmal. Dikarenakan apa? Karena didahului oleh orang yang lain. Badeto nang sikong nang kayak tujuan nang sikong itu juga. Nah bisa menjadi mustahmal banyu tadi. Apalaginya menggusuk tangannya nenek di dalam wadah banyu itu. Nah lalu banyu itu bisa jadi mustahmal lah. Arti banyu mustahmal itu masih bisa digunakan, cuma kalau di bawah sembahyang pada kada awal lagi digunakan. Karena apa? Karena kemutlakan banyu itu tadi sudah berkurang banyunya minto lah. Nah model buahan bebinian lah. Ajak apa kami itu bujur-bujur berbasuh. Amunnya bebulu hibak anu nih itu disunahkan Nabi melayap. Sunah lalakin pam nang kayak itu 2. Nah sunah itu jakahnya kita telah mandi junub setelah hubungannya mandi junub. Makanya mandi junub munnya kada mandi pengguru inya ini nanti disuruh baca doa kakak boleh aja dengan catatan kada boleh membaca Fatihah. Nang lain dulu memfatihahkan.
Nang lain dulu membaca qul huwallah. Nang lain dulu membaca surat Falaq, surat Mudaththir. Tuntong bejikiran. Nah, lalu sidin disuruh baca doa. Boleh? Boleh. Sebab nang dibaca itu doa bukan Quran. Nang dilarang itu kalau dalam keadaan junub kada boleh Al-Quran itu disentuh. Membaca Quran ya haram hukumnya. Apalagi di bawah sembahyang. Nah, mung kada ingat tuh lain kisah Rasulullah SAW zaman dahulu para sahabat sudah berbaris di Madinah untuk sembayangan menghadang Rasulullah. Nah, imbah tuntung neto Rasulullah ini datang jadi imam. Begitu semangkat Allahu Akbar lah, sekalinya ada sahabat tuntung bersubuh tadi, ada sampai tuntung berdiri sidin, sahabatnya bingung. Ya Rasulullah, kenapa pian hampir jadi imam? Aku di sidin boleh ke rumah, boleh ke rumah. Begitu tuntung boleh ke rumah, boleh sidin pulang ke masjid. Lalu jadi imam Rasulullah. Sebelum sidin jadi imam itu sahabat ketakun, ya Rasulullah, kenapa pian jadi bebulik? Imban itu datang ujar sidin, aku kada ingat lah. Aku kada ingat bahwa aku tadi berbuat zunub, artinya bersesubuh lawan ini, kada ingat mandi. Nah lalu aku bulik tadi mandi, batuntung itu aku baru jadi imam. Nah itu, jadi kalau orang sudah mandi wajib lah, ngpadoain lah, nangka itu nah, biar kada berudu lagi sah jes bayangnya. Sebab fardu ain nawaitu al hadasi akbari jami'il badani fardhan. Nah itu fardu ain, fardhan lillahi ta'ala. Nah itu jadi keseluruhan. Banyak lagi permasalahan kitab Sabilul Muhtadin ini kalau kita bicarakan. Kalau menyangkut hadas dengan daki tadi, kalau secara mata itu sesuatu najis yang bisa dilihat oleh mata. Misalnya kita ini tersentuh sesuatu yang kada suci, tai cacak misalnya. Nah, tapi kita sudah bodoh, lalu terjapai tai cacak atau terjajak. Nah, itu hukumnya dibasuh aja. Kada perlu wudu. Kada perlu. Itu cukup di bagian yang kena najisnya itu aja nang diberasihi. Biar terjapai tahi pan, mun terjapai tahi lah di tangannya itu aja nang diberasihi. Soalnya karena tangan terjapai tahi urang, sangkan amas kanya tahi. Nah gitu. Nah, apabila sudah berwudu tadi, makanya sunnah dulu kumur-kumur, menghirup banyak dalam hidung. Nah, masukkan banyak. Nah, diremehkan orang aneh. Dia kada pakai itu kata apa aja. Nah, itu bisa menjadi fardu ain, fardu kifayah hukumnya. Atau sunnah atau fardu kifayah bisa menjadi fardu ain apabila diremehkan. Sama aja orang mau motong kuku hari Jumat diremehkan. Ujar Nabi, apabila orang nang beberasi pada hari Jumat lah memotong kuku, malagap nih kemaluan, bukan kemaluannya, pengelagap bulunya. Nah, bebinian kak ketiakna bebuluna. Nah, bersihi ketiaknya nih. Nah, dibersihi. Nah, imbah itu apa? Nah, susu diberasi lah. Nah, imbah sudah memotong kuku, lalu ada orang yang bener. Kita nih harga mati sudah. Kayak aku aja, aku mau kuku panjang,
Aku menunggu hari Jumat, setidaknya hari Kamis. Ujar Rasulullah, memotong kuku pada hari Jumat itu satu sunnah sendiri. Yang kedua manfaatnya kita ini dicintai orang, dihimungi orang, disayangi orang. Nama anda rasa sayang itu Allah. Amunnya memotong kuku hari Kamis itu membuang penyakit. Jadi lamun penggaringan gancak lima motong kuku pada hari Kamis. Karena di kuku ini besar najis hirang. Kalau lamanya panjang toh, lamun kada bisa memberasihi. Lain kurang kuku panjang tapi bisa memberasihi, kada jadi masalah. Amun bebinian pulang kuku berpanjang-panjang, laki-laki yang muslim, bini muslimah nang bini-bini sehukumnya sama aja, kada boleh juga karena menyipati kukunya iblis. Iblis jin kape itu kukunya panjang-panjang tuh, makanya bisa mengukut. Tapi lamun manusianya keasukan jin, itu bisa mengukupnya tuh. Lalu kesurupan, guru pulang di kiau. Nah, guru ini kita kawal lagi, guru sebetulnya nang itu. Nah, amun sudah mengerti mana najis nang isi, mana najis maknawi lah, mana najis nang dilihat oleh mata itu kawa dibersihkan. Nah, caranya kan ada menyangkut membahas masalah banyu, ada kena tak di bab nenek menyangkut masalah bab banyunya untuk menghilangkan najis, hadas dan najis. Nah, karena itu dibicarakan itu ada. Nah, anak ini kan cuma satu aja, satu dari perkataan an-nazafatu wal khulusi minal adnas, suci dan berasi daripada segala daki. Sama ada daki itu isi seperti segala najis atau maknawi seperti segala aibi. Nah, itu artinya nangaran najis tadi menurut hukum fikih. Hukum syariat itu mengangkat sesuatu yang ada di awal yang mengandung daki. Kalau najis sesuatu yang dilihat oleh mata, ya kan? Nah, jadi pinando mana najis nang kawa dibasuh, mana najis nang bisa membatalkan wudu. Nah, misalnya kita menjapai anjing, nah itu sudah batal haram, atau menjapai bini. Tapi lamunnya menjapai bini itu di baju aja, kada ke kulit itu kada batal, soalnya kada sentuhan kulit, kada batal. Nah, kada batalkan wudunya. Atau rambut bebini, bini kita japai rambutnya, nah kita japai rambutnya, kada batal. Sebab penghalang rambut dengan mengolah batalnya wudu orang itu kulit. Lamun rambut jadi japainya nak kayak ini nah, kada menyentuh kulit, kada membatalkan di wudu itu, kada membatalkan. Nah, lamun ikam gawi mandi junub nang kayak itu, wudu nang kayak itu, digawi sembahyang lah. Nah itu torekat ngarannya. Mandi junub kam lakukan mandinya. Nah, cara mandinya nih totorek ngarannya. Nah, jadi orang tasawuf itu berpegang teguhnya kepada syariat. Karena syariat nenek cara supaya Allah Ta'ala himung lawan kita, supaya Allah ridho lawan kita. Di waktu kita sembahyang Allah ridho, di waktu kita mandi junub Allah ridho, dikala kita mandi Allah ridho, dikala kita berwudu Allah ridho. Apalagi ketujuh mau ulang-ulang wudu atau nah pengarannya memperbaharui wudu. Jadi wudu itu istiqomah. Alhamdulillah menjelang bulan nenek aku nih kada batal wudu. Nah, sebab kalau pina mati bakajut. Nah, itu panere. Kenapa? Nang kayak aku nih
biasanya umur nih tuha gigi kan sampai tuha benar juga penyakit sudah besaran di awal. Penyakit di lambung, asam lambungnya sudah tinggi, kolesterolnya tinggi lah, berpikir barat. Nah, nang berpaham-paham nenek sesama muslim, mana muslim nang berduit dibantu guru nang miskin. Guru itu diutamakan, ulamanya itu dulu diutamakan, ditambayakan, dibantu, diduiti. Nah, minta aja sudah kada dapat kada bapak, asal duitnya aja sampai. Nah, ya kah? Woi, binian. Nah, jadi masuk. Ya, duduk. Nih, anda untung dah. Tutup mata aja. Nah, jadi nengaran toharoh tadi menurut syariat itu khilaf para ulama, artinya ikhtilaf segala ulama. Ada yang mentakrifkan, arti mentakrifkan dia itu ada yang berpendapat, najis itu ada yang kelihatan oleh mata, ada yang kada dilihat oleh mata. Nah, ikhtilaf ini ngarannya. Nang di ikhtilaf ini menurut syariat lah, bukan torekat. Lalu sebab ini hanya proses belajar, model paham murad lawan murid lah, wajib lawan wajib. Nah, wajib itu apa, wajib itu apa? Nah, ini banyak dulu orang kada tahu nenek. Ada wajar, ada wajib. Cuman itu kena dijelaskan di saat ada kena di situ membicarakan tentang kemutlakan banyu dan bisa menjatuhkan kemutlakan banyu itu kada bisa difungsikan untuk berwudu sebagai bukti bahwa banyu itu banyu mutlak. Ada juga kena itu. Nah, cuma di sini membicarakan menurut syariat nengaran mengangkat hadas itu ikhtilaf para ulama, akhirnya berbeda pandangan. Nah, ada orang bakantut batal wudu, ya kalah. Nah, ada juga orang yang batal begiga, wudu batal. Ada juga imam nang kayak itu. Kita nengaran mayoritas di Indonesia ini umat Islam berpegang kepada mazhab Imam Syafi'i. Nah, ikhtilaf dua, berbeda juga perguruan sidit, kada sama. Artinya karena kita ini berpegang kepada mazhab Syafi'i, ya kita pegang ya mazhab Syafi'i. Tapi lamun tidak memberatkan, tapi di Imam Maliki ada yang meringankan. Nah, 4 Imam Maliki. Ini di Indonesia ini 4 mazhab: Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Nah, Imam Maliki nenek tahu lah, bisi murid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini anum umurnya, tapi kecerdasannya bukan main dalam hal menghafal hadis. Arah kurangnya dalam hal menghafal Quran, hafal, mengerti maksud dan tujuan ayat itu, lalu diungkapkan sidin, dibuatlah dalam suatu buku, ditulis beberapa bab. Nah, itu disebut kitab ngarannya, karena di dalam kitab itu membicarakan berbagai macam bab, pasal pertama kena ada menyangkut bab jinayat, pasal yang kedua kena ada menyangkut masalah bab munakahat, nikah. Insyaallah aku nikah juga. Mudah-mudahan Allah Ta'ala dapat bini seikung nenek pulang lah.
Amun bini pertama tuh sudah masih aja, bini kedua masih. Aku bini pulang 3 biniku. Imbah 3 karena sudah terbuka pintu. 4 ku tambahi. Nah, cuma ku main bini nang sugi bang. Sabarlah. Jangan tersinggung juga masalah kayak itu ayo aja dan kayak kanan aja apa ini bacana. Coba imbe sallu ala nabi, coba nyaringi sallu ala nabi. Coba ulang lagi sallu ala nabi. Artinya saya tuh bisa masak misalnya tuh. Nah, jadi cukup dikit itu juga dulu lah, karena isok kita sambung. Nah, jadi kesimpulannya orang Islam wajib belajar bab toharoh, lalu kau membedakan mana najis nang isi, mana najis nang maknawi. Nah, urusan sambungan zawalul mane tadi itu kena malam esok pulang. Nah, ya kalah kita fokuskan sabilal mu'tadin aja. Nah, sabilal mu'tadin. Jadi intinya apabila orang sudah belajar syara atau syariat nenek, digawinya aturannya, imbahnya itu memenuhi syarat, memenuhi rukun, lalu inya sembahyang, itu torekat ngarannya. Apabila inya junub, tahu tata cara mandinya, nah itu torekat juga ngarannya. Apabila inya berwudu, pinando, rukun wudu ada berapa, rukun banyunya mengerti, digawinya lah wudu digawinya, torekat juga ngarannya, sembahyang digawinya, torekat juga tuh ngarannya. Nah, arti torekat tuh menggawi. Nah, jadi ilmu itu biar sedikit tetapi digawi. Ujar almarhum guru kumpul bari, ujar sidin mensyukuri ilmu, sudah dapat ilmu syukuri. Nah kayak apa mensyukuri ilmu? Urang mensyukuri ilmu itu amalakan ilmu tadi. Nah, imbas sudah bisa mengamalkan, lah syukuri pulang amal neto. Imbas sudah syukur dengan amal, mensyukuri amal tadi, bulikakan tuh ampun Allah Ta'ala dan ampun unda. Nah minta tak. Jadi mensyukuri ilmu nak kayak apa caranya, amalakan lah berarti itu rekat terjalan. Imba diamalakan syukuri amal tadi, nah kayak apa, bulikakan bahwa nambah amal ibadahnya ampun Allah Ta'ala juga. Nah, lalu menimbulkan zauk nenek nang kawa memandang Tuhan, rasa nenek nang kawa melihat Allah Ta'ala. Aku merasa benar Allah Ta'ala ini mitihiku. Aku merasa juga di hatinya merasa bahwa Allah Ta'ala itu meliputi jasadku, meliputi segala jiwaku, meliputi nenek hidup. Tuale si hidup nenek kan ada lagi di awakku, kada berlaku lagi syariat tadi, kada berlaku lagi supaya memati orangnya. Si hidup meninggalkan, jadi kita diliputi oleh si hidup, ya kan? Masuk akal kada? Hah? Nah, agama terus masuk akal, kada masuk akal jangan dipakai. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, urusan Nabi ini selawatnya bagus, kompak, terus nyari. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, nah kayak itu. Hati-hatilah.